Okay, let's start. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. This approval thing is because when we repeat these words, we align with our, our perfect timing. We allow ourselves with the perfect timing and also we are changing our current beliefs. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos.
We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. We approve ourselves just the way we are. Nos aprobamos a nosotros mismos tal y como somos. Thank you for watching. God bless you. Thumbs up if you like it. Thumbs down if you didn't. And if you want to leave it, thank you. Subscribe if you want. And bye bye.